Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si kelengi Tuhan. Terpuji gelar Dibata si njujurken kesempaten ka mulihi man banta, guna ngerembakken diri ku Ia, ras ndatken kesempaten kebenaran KataNa guna sipakeken bas geluhta. E silakoken arah PA-nta ka sekalenda, anak gia tetap denga ka silakoken secara online. Nimai paksa si lebih payo silakoken secara pedempak ayo. Tapi sekali nari sikin kami banta kerina, adi memungkinken, mungkin si membidangi Mamrenta, serayanta, ras kam pengurus Mamre Runggun, banci kang siaturken tah PA Zoom kita sekali, lit kuidah piga-piga ndilo kami guna mbabai PA secara Zoom, tah banci ka silakoken sekaligus mburo ate tudeh. Tapi sekalenda bagi kami silakoken i bas paksa enda, e maka ersikap kita bengket ku bas PA-nta sekalenda, sipenake lebe pujinta man Tuhan, arah ende-endenta nomor 283, 283 ayat 1 ras 2 siendeken. Kata ni Dibata bagi tirus kuda, nusur kuda enda, petura si dua, ola nge ras doni, kam pe o pertini, tediken sorana, jadi erpebegi. Aloken pentingku, kata ni Dibata, Ia kap setia, adil perbahanna, benar kap Ia, padanNa pe tetap, si ngikutken Ia, dame ras lalap. Mari ras kita ertoto, toto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu, ngataken bujur ras rende muji Kam, janah malem kal ate kami nggeluh i bas lias ras perkuah ateNdu, terlebih i bas kesetianNdu si tetap nemani kami, Bapa. Seh maka lit denga pe perbeben pergumulen kami bas paksa enda, tetap kami ndatken kesempaten guna ngerembakken diri ku Kam, terlebih ncidahken ketedehen ate kami kerna si e. Janah sekalenda e banci lakoken kami arah er-PA. Anem gia Bapa, la banci semalna bagi si gelgel kami pulung ras-ras pedempak ayo, tapi i bas ingan kami sekalak-sekalak kami er-PA raduken teman-teman kami. Tapi pedauh gia daging kula kami, nehenlah ersada kap pusuh ras ukur kami, mpermuliaken Kam ras metedeh ndatken kebenaren KataNdu. Sabap e Bapa, i bas kami ngelakoken PA secara online enda pe, KesahNdu si Badia dage ngerajai ngajari kami, i bas ngoge ngaloken renungen ras nggar-garisa terdauhen arah perenungen pribadi kami. Alu bage dat kami kebenaren KataNdu e, guna igeluhken kami bas kegeluhen kami. I bas benana ras bas kedungenna, endesken kami ku bas tanNdu saja pedauh Kam kerina si ngganggu kami, Bapa. Gelah Kam dage terbegi ngerana man kami. Sebab kami kerina anak-anakNdu Mamre, enggo sikap ngaloken kebenaren KataNdu. I bas Jesus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda, Bapa. Amin. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, nats si jadi bahan PA-nta sekalenda iaturken i bas buku bimbingenta, e me kitab Josua. Josua bindu 23 ayat 1 seh 8. Josua 23 ayat 1 seh 8. Mari dage siperdiateken manjar-anjar, metenget, megermet kita i bas ngogesa natsa enda, gelah i bas kita ngogesa e pe enggo sidatken kebenaren Kata Dibata, terlebih i bas kegiatan RPA i bas paksa enda. Judul perikop pidato perpisahen Josua. Bagenda me isuratken. Ndekah denga kenca si e, Tuhan mereken keamanen man Israel i bas musuh-musuhna nari si lit i sekelewetna. Tupung e Josua enggo metua kal. E maka idilona kerina kalak Israel, pertua-pertua, pemimpin-pemimpin, hakim-hakim, ras kepala-kepala pasuken bangsa e, jenari nina, "Genduari aku enggo metua kal. Enggo idahndu kai si bahan Tuhan Dibatandu man kerina bangsa enda, erkite-kiteken kam. Tuhan Dibatandu enggo erperang guna kam. Enggo Kutetapken jadi sikerajangen suku si lit i bas kam, taneh bangsa-bangsa si lit denga tading, bage pe kerna taneh kerina bangsa-bangsa si enggo Kutaluken, mulai i Lau Jordan nari i timur seh ku Laut Tengah i barat. Tuhan Dibatandu mahansa pagi kiam kerina bangsa e i adep-adepenndu nari. Janah asum kam merangisa, ipelawesna bangsa e kerina. Tanehna la banci la iendesken man bandu pagi, bagi si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu man bandu. E maka arus kam metenget, ngikuti ras ngelakoken kerina si tersurat i bas Kitap Undang-undang Musa. Ola kam nilah sitik pe i bas undang-undang e nari, janah ola kam erteman ras bangsa si lit denga tading i tengah-tengahndu. Kam la banci erbelas i bas gelar Dibatanta, ntah pe ersumpah i bas gelarna. Nembah man Dibatana e pe kam la banci, ntah pe erjimpuh nembah man bana. Tapi tetaplah kam setia man Tuhan, bagi kam tetap setia seh genduari." Enda me kata ndai di topik si man pekusur-kusurenta i bas bahan PA-nta i bas ukurta sekalenda, e me setia i bas kiniteken. Juah-juah sekali nari man banta Mamre kerina, salam sehat. Tentuna, adi sinen perikopta enda lebe bas bahan PA-nta enda, si jadi tokoh si man usihen tentuna Josua si ngerana enda, tapi pe si jadi saksi kerna temanta enda, ya Josua, tapi pe bangsa Israel i bas sejarahna katawari kalak enda setia, kepeken Dibata lebih setia ka, labo banci bandingken pe, setia ka nandangi padanna, malah memang kin biak Dibata simbah kita setia, bicara kin pe bangsana la setia, ia tetap nge setia. Saja tentu paksa bangsana la setia, mesera akapna ngantusisa Dibata si sembahna e setia ka. Bage gia, mari ras-ras dage terbagesen si gargari natsta enda, gelah kita Mamre lebe meteh kuga kin oratna sebagai kalak erkiniteken setia man Tuhan ras ncidahken biak-biak si setia e i bas kegeluhenta, Mamre. Engkai maka bage? Tentuna desken Josua nandangi rarasen Israel, bage me kita Mamre nandangi jabunta. Malah pe tentuna nandangi sekelewetta, toh kita itetapken Dibata sebagai bapa pemimpin i tengah-tengah kegeluhen enda, menaken i bas jabunta senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka, cuba sigargari perikopta enda, i bas nats awal pe, e pe enggo sidat perenungen yang cukup mendasar si harus sigarisbawahi, nina, "Ndekah denga kenca si e, Tuhan mereken keamanen man Israel i bas musuh-musuhna nari si lit i sekelewetna, tupung e Josua enggo metua kal. E maka idilona kerina kalak Israel ras seterusna lebe, lit catatenta i jenda, maka keadaan situhuna aman. Keadaan situhuna teneng, labo lit si nanggel kal. Nah, sebagai kalak si metua situhuna, bisa saja dia, ya, istirahat aku, labo kal kali persoalan i bas rarasen enda, ya, malem ateku, dame nge kerina. Dung kap si tanggung jawabku, banci saja bage rukur Josua, tapi tidak. I bas ketenengen si jadi e, igejapna pemere Dibata, ras i bas geluhna pe enggo ka metua, justru ipepulungna kerina rarasen Tuhan, terlebih menaken pemimpin-pemimpin nari, guna nehken persinget kata ajar, orat geluh si harus igeluhken kalak Israel sebagai bangsa pilihen Tuhan. Engkai maka ndai kataken enda cataten penting man banta, Mamre si kelengi Tuhan? Sekedar perenungan, realita kita melihat bahwa kadang justru, katakanlah, orang yang memberikan nasihat itu, kalak si mereken kata ajar e, maun i bas paksana kal turah kegeluten. Enggo erbuah kejahaten, enggo erbuah kinilamahtengeten, enggo erbuah si nanggel erdananken la nggeluh i bas orat si payo. Maun-maun i je me kata ajar ilumbaken. Bicara kin andai enggo ia tertuktuk, je maka kita nembeh. Em si ningku rusur e, nen dalin ningku e, enggo tertuktuk. Nah, kenca e tertuktuk, pas e tertuktuk si persingeti. Tapi ternyata justru ketika aman berjalan, ya, kita juga ikut terlena dan tidak memberikan peringatan, kata ajar, persinget man kalak si man singetenkenta, kalak si man ajarenken. Jadi, enda pe lebe jadi catatan. Kepeken Josua, orang yang setia itu, selalu menggunakan momen-momen keberadaan apapun itu menyatakan kesetiaannya sebagai hamba Tuhan, kesetiaannya menyatakan kasih atas rarasen si ibereken Dibata tanggung jawab man bana. E maka, paksa teneng ndai bagi si ndai, ndekah denga ibereken Tuhan rasa aman man kalak Israel bas musuh-musuhna. Labo lit pe si nanggel, labo lit persoalan bage kin. Tapi Josua yang setia tidak terlena dengan rasa aman yang dinikmati oleh umat Israel itu, tapi kondisi itu pun dalam kesetiaannya kepada Tuhan, kesetiaannya akan tanggung jawab yang pernah dia emban, kesetiaannya mengasihi umat Israel sebagai bangsa yang dipimpinnya, si erbansa pakekenna momen-momen tetap mereken kata persinget. Tanda-tanda setia bas dahinna. Jadi, kuakap lebe jadi perenungen man banta, Mamre si kelengi Tuhan, gelah la ka kita terlena i bas keadaan aman anem, adem ayem siakap bas geluh enda. La lit persoalen siakap la kita, ya, te aku labo min bage Mamre, tapi kata Dibata sekalenda ilumbaken man banta kerna si e, gelah ola paksa ngubu turah kegeluten e. Bagi kin terdalin ndai tertuktuk, bicara kin anak ndai, enggo seh puncakna nanamina kegelutenna, je kam kita erbelas, maka ningku ne ninta, tah ndigan nai ningku ninta, bage kin, kenca jadi nge persoalen maka kadang-kadang. Ini catatan pertama, itulah orang yang setia kepada tanggung jawab diembannya. Ya. Setia man Dibata, setia man tanggung jawab si embanken man bana, setia guna nehken keleng ate man rarasenna. Ya, jadi kita pe setia man Dibata, setia ka nandangi tanggung jawab si ibereken Dibata man banta sebagai pemimpin, kepala keluarga i tengah-tengah jabu, ras setia tetap nehken keleng ate, alu nehken kata persinget ajar man anak-anak Tuhan, terlebih i tengah-tengah jabunta, Mamre si kelengi Tuhan. Dage setia i bas kiniteken ras setia i bas nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jenari berikutna, ikatakenna kenca ipepulungna kerina, isaksikenna, "Genduari aku enggo metua kal. Genduari aku enggo metua kal." Jadi tak ada alasan umur yang sudah panjang untuk tidak dipakai oleh Tuhan menyatakan kesetiaan, malah je kang pe si perluna kal. Ya kan? Jadi, jangan pernah umur yang menjadi alasan untuk tidak menyatakan kesetiaan kepada Tuhan, kepada tanggung jawab, dan menyatakan kasih Tuhan man kalak si harus sikelengi kita, Mamre sikelengi Tuhan. E maka i bas kinituanna ndai sehkenna, janah kata kalimat si sehkenna i bas pengantar persingetna enda cukup luar biasa. Engkai maka cukup luar biasa? Nina, "Genduari aku enggo metua kal, enggo idahndu kai si ibahan Tuhan Dibatandu man kerina bangsa enda erkite-kiteken kam. Tuhan Dibatandu enggo erperang guna kam." Siapa Josua? Josua menaken kin endesken Musa estafet kepemimpinan melanjutkan perjalanan, sebab Musa labo seh ku taneh perjanjin, taneh si padanken Dibata man bana, tapi tading ia i Deleng Sinai, je me la teh pe kuburenna, ya, begitulah Allah kerjakan buat Musa, dan estafet kepemimpinan diserahkan man Josua. Janah bage kalak enda ngepar, mis ihadapi bangsa yang luar biasa, Jerikho. Dengan catatan bahwa bala tenterana, ia mbestang bandingken kalak enda, ngak kalak enda bagi laba nge ngenca bikin. Jadi, ras seterusna i bas perjalanan sampai tadi nyatakan berapa sudah dihadapi dan dimenangkan, tapi kataken Josua Dibata erperang. Kai e? Ia nge memimpin, ia mengaturkensa, ia nge langsung turun tangan bersama orang-orang pilihannya untuk melakukan kai si suruh Dibata man bana. Tapi sedikit pun dia tidak mengambil nama, ka setia man Dibata, setia man Dibata, bage kin. Genduari aku enggo metua kal, enggo idahndu kai si ibahan Tuhan Dibatandu man kerina bangsa enda erkite-kiteken kam, si ibahan Tuhan Dibatandu. Labo si kubahan. Teraku-aku, memang sedap kal rusur teraku-aku, Mamre sikelengi Tuhan. Tapi Josua, kalau dibuat katakanlah jasa, luar biasa jasanya. Kalau dikatakan bahwa kepahlawannya, ya luar biasa kepahlawanannya. Kalau dikatakan soal kecapekannya, luar biasa. Kalau dikatakan soal perjuangannya, luar biasa Josua. Tapi tidak mengklaim semua itu adalah keberhasilannya, karyanya. Tandana setia i bas kiniteken, setia man Dibata, semaka dia tidak mengambil porsi yang seharusnya milik Tuhan. Jadi, enda jadi catatan man banta, terutama kita pemimpin, Mamre si ikelengi Tuhan, bahwa, ya, kai pe ningen pasti kita ka nge si latih tengah-tengah jabunta, naktak sira-sira nte mungkin pepulung kebutuhen keluarga, nekolahken anakta, janah lebih ke mungkin siakap pe latihna, la saja muat serpina keperlunna, ngukuri sara si debanna kerina, tambah-tambah takai denga ka, cukup luar biasa, ge kin. Tapi catatlah, semua itu kita boleh melakukannya hanya oleh karena kuasa dan kasih serta pertolongan Bapa kita si tuhu, e me Dibata si sembah kita. Josua mengambil kesimpulan bahwa labo aku, tapi si ikerjaken Tuhan Dibatandu. Anak dia kari, la kabo la isingetkenna kai si bahanna. Engkai e, gelah lit ka kari cataten kai jenda si perlu si garis bawahi bahwa kerina siampeken man Dibata, tapi akibatna banci ka kalak labo sitik pe ngergai kemahen Tuhan. Pemimpin yang sudah dipakai, labo kita cari hormat, itu tidak. Labo kita cari mehamat, labo kita ndarami kinihagan i bas kegeluhen enda, Dibata saja nge man pehagan, bage kin. Tapi ketika ada orang yang tidak mampu mengucap syukur dan tidak mampu berterima kasih atas orang-orang yang Tuhan telah pakai juga untuk menyatakan kesetiaan Allah, gia me man embaren ka nge begitu kira-kira, Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi tetap di hal yang utama, Josua tetap mengedepankan kemuliaan Allah dan Allah lah yang berkarya. Dibata me si erdahin. Enggo genduari Enggo idahndu kai si ibahan Tuhan Dibatandu man kerina bangsa enda, erkite-kiteken kam Tuhan Dibatandu enggo erperang guna kam. Malah dinyatakan bahwa labo aku, tapi Tuhan Dibata nge si erperang e guna kam. Ia nge si mereken kemenangen e. Ia nge. Jadi, statement ini juga bentuk kesetiaan Josua man Dibata, la iambilna kemuliaan si harus ipersembahken man Dibata, e kap setia. Tapi dibuat kemuliaan Dibata jadi sikerajangenta, e tandana me kita lanai bo la setia ngenca pe, me enggo menyerobot kemuliaan Allah, me enggo ka merampas kemuliaan Allah, mencuri kemuliaan Allah, justru ncurnaken Dibata, lanai mpermuliakensa pe me bage kin Mamre si kelengi Tuhan. Tapi Josua tetap mengedepankan kemuliaan Allah. Anem gia berikutna kari, anem gia berikutna, singetkenna nge, ayat 4, "Enggo kutetapken jadi sikerajangen suku si lit i bas kam taneh bangsa-bangsa si lit denga tading, bage pe kerna taneh kerina bangsa-bangsa si enggo kutaluken, mulai i Lau Jordan nari i timur, seh ku Lawit Tengah i barat." Apa maksudnya ini, Mamre yang dikasihi Tuhan? Maksudna bagenda, payo Dibata si erperang. Payo Dibata si setia menyatakan kasih dan kuasa-Nya memberikan kemenangan dan mewujudkan apa yang telah Dia janjikan. Tapi kesetiaan Allah juga harus direspons dengan tanggung jawab yang dinyatakan secara aktif. E kap si ilakoken Josua, ma bage kin? Lang, Dibata nge si mereken kemenangan. Rumah saja kita, bangsana kap kita. Lo pada kita erkai pe, banci bage ban Josua. Tidak. Inilah yang dinyatakan di sini. Dibata e setia, erkuasa ras tetap ngenehken padanna, tapi labo banci la irespons kesetiaan Allah dengan menyatakan tanggung jawab secara aktif. E maka kita pe Mamre, bage ka nge, bage kin enda, labo banci lang sikataken rusur Dibata si masu-masu, nakku. Dibata si ngaturken kerinana, Dibata nge si ncukupkensa, labo lit gegehta, Dibata nge si megegeh, Dibata nge si naruhken kita, Dibata nge si masu-masu kita kerina, la pedah mbiar ninta payo. Tapi berbarengan dengan statement kita itu menyatakan keberadaan Allah, labo banci lang aktif kita. E kap tandana setia kam man Dibata, ma bage kin? Aktif bagi si singetken. E maka labo teraku-aku Josua i jenda, tapi dia menyaksikan bagaimana dia merespons kesetiaan Allah itu secara aktif, dia nyatakan tanggung jawabna. E maka, ku ja suruh Tuhan erperang, berkat ia. Kai si suruh Tuhan, tabut perpadanen lebe ilanja kaum Lewi arah lebe ya, e ka ilakokenna, labo ia melasang, ma bage kin. Tapi dalankenna, kelilingi Jeriho pitu kali, janah ndur surak-surak nina, alu sedemikian protokoler si harus dipenuhina, la ia melasang, la ia melantar, metenget, megermet ia ndalanken kata Dibata ndai, aktif ia ndalanken kata Dibata. Itulah kataku di sini. Enggo kutetapken jadi sikerajangen suku si lit i bas kam, taneh bangsa-bangsa si lit denga tading, bage pe kerna taneh kerina bangsa-bangsa si enggo kutaluken, nina. Mulai i Lau Jordan nari i timur seh ku Lawit Tengah. Jadi ini catatan orang yang setia kepada Tuhan, benar setia, tapi merespons ke orang yang setia kepada Tuhan itu, merespons kesetiaan Tuhan dengan menyatakan tanggung jawab secara aktif. Jadi la kabo aku setia kap man Dibata. Ia masu-masu ninta kata aku labo min nari lit Mamre bage, tapi kebenaran kata Dibata me harus silumbaken gelah jadi persinget tetap i bas geluhta enda. Mamre si kelengi Tuhan. E maka nats berikutna, Tuhan Dibatandu mahansa pagi kiam kerina bangsa e i adep-adepenndu nari. Jadi, di atasnya dia seolah-olah di bawah koridor kuasanya Allah, dia sudah melakukan pekerjaan memimpin dalam mendapatkan tanah perjanjian itu secara luar biasa. Enggo cidahkenna. Tapi la ka iberena sekali nari, kalak Israel, pemimpin-pemimpin Israel, perterpuk-terpuk ndai, singetken ndai i je pertua-pertua, pemimpin-pemimpin si erdahin i tengah-tengah Israel ndai, bergantung kepada Josua yang hebat itu. Tidak, ma bage kin. E maka sekali nari, tuhu-tuhu Josua ncidahken kesaksinna, uga ia merespons kesetiaan Allah, i je ia tampil di depan, memang bagaikan pahlawan yang gagah perkasa, penuh keberanian. Oke, mage kin. Tapi la ka bo, bage pe gagah perkasa ia, la berena kalak si megi-megi ia ernalem man bana. Tidak menempatkan diri menjadi idola, semaka matekenca kari ia, bene ukur si megi-megisa. E maka mulih kai persingetina. Tuhan Dibatandu mahansa pagi kiam kerina bangsa i adep-adepenndu nari. Janah asum kam merangisa ipelausna bangsa e kerina. Tanehna la banci la iendesken man bandu pagi, bagi si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu man bandu. Nah, enda catatenta, Mamre si kelengi Tuhan. Orang setia itu menggiring orang lain juga tetap setia kepada Tuhan, bukan kepada dirinya. Maka di ise pe ia, termasuk hamba-hamba Tuhan ini, kalau sudah banyak akunya ini dan membawa orang bersandar kepadanya dan mengidolakan ia secara luar biasa sampai bergantung kepada seseorang itu, itu bukan Joshua yang diteladani itu. Enggo si deban. Uga pe hebatna kita ipake Tuhan, janah uga pe kita merespons kesetian Dibata i bas geluhta, tetap sigiring ka kalak si deban setia man Dibata, bukan kepada kita. Anem gia, lawon si lang ergaina ka pahlawanna mage kin, tapi bukankah yang agung itu Allah yang kita sembah? Kepeken, Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, enggo lit piga-piga poin sidatken kita i jenda kerna orang yang setia itu. Dan di kalimat terakhir tadi, la banci la iendesken bandu pagi, bagi si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu man bandu. Yang artinya adalah bahwa orang yang setia itu menggiring orang lain untuk setia kepada Tuhan. Tuhan yang mana ini? Tuhan yang akan menyatakan bagaimana Dia menepati janjinya, padanna. Jadi, mbabai kalak nggeluh i bas pengarapen. Nggeluh i bas pengarapen, e maka hebat kita, tapi sitadingken e putus asa kerina, sitadingken kita e, itu bukan, bukan. Hebat kita ncidahken kesetianta, sitadingken kita misalna sada paksa lanai kita je, setia kai man Dibata, Dibata ndube si masu-masu bapanta, Dibata ndube si mbereken gegeh man bapanta, Dibata kang si mbereken gegeh man banta, nerusi tanggung jawab enda, ninalah generasinta. Ya, labo kita ngerana soal mate, Mamre. Tapi soal generasi, soal generasi kegeluhen enda. Sebab gua pe lawon si lang berputar secara alami. Bage senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Dage icatatkenna. Jadi, mbabai kalak tetap setia ka man Dibata, nggeluh erpengarapen bas Dibata. Janah ada di sini nasihat. Nasihat. Ndai, cerita pengalaman menyatakan sejarah ras uga ia meneladanisa ras menempatkan ini, baru masuk kata persinget, kata ajar. Mamre si kelengi Tuhan. Jadi kalak setia ini, rupanya ini luar biasa bijak dan memang punya kekayaan yang harus disampaikan untuk menjadi warisan yang luar biasa bagi orang-orang yang dicintainya. Bagi Josua ndai, contohna nandangi kalak Israel. Engkai e, ndai, tetap ia mereken ketenangen i bas puasa tenang pe tanggung jawab ndalankenna, tidak ingetkenna Dibata si Mada Kuasa, tapi pingetna ka uga carana merespons kal kuasa Dibata ndai alu aktif, semaka ia latih ka nge labo banci lang. Janah kenca si e persingeti kalak si deban, tetap ka nggeluh bas padan Dibata, alu bage la banci lang nanami nang pagi kiniulin Dibata. Baru masuk kata ajar, kata persinget. Kai kata ajar e? E maka arus kam metenget ngikuti ras ngelakoken kerina si tersurat i bas kitab Undang-undang Musa. Ola kam nilah sitik pe i bas undang-undang e nari, janah ola kam erteman ras bangsa si lit denga tading i tengah-tengahndu. Kam la banci erbelas i bas gelar Dibatanta, Dibatana, ntah pe ersumpah i bas gelarna. Dah. Enda kata ajar. Jadi ini yang luar biasa, orang yang boleh menyatakan, sebab ya enda lanai buku kap bagi genduari, sudah tingkat pendidikan kita juga sudah menggiring kita memahami bagaimana metode-metode menyampaikan pengajaran dan persinget ras nasihat. Tapi di sinen gelgel pancing jelma e dijejali saja terus dengan kata ajar saja terus, oke, kin enda. Tapi tidak dibarengi dengan pengalaman, teladan, contoh-contoh kesaksian yang hidup menjalankan secara benar kai si suruh Tuhan. Ajar saja empetken rusur, asal anak, tapi asal ku rumah ajarken, asal ku rumah ajarken, ajar saja bereken man bana secara teori misalna, alu kata-kata secara verbal. Ya, ser kita kah sekali arah ya, membosankan kita mari si kelengi Tuhan. Ya, maka Josua tidak, malah berapa poin tadi di atas, baru dimasukkan kata ajar ndai. Harus kam setia nandangi kata Dibata, peraten Tuhan i bas keluhndu. Si singetkenna, ge kin. Bicara gia, uga gia lingkungenndu, ini catatan juga. Uga gia lingkungenndu lit pagi sembahna dibata-dibatana, dan kalau kita kaji-kaji, kita bicara si gargari, mari si kelengi Tuhan. Ternyata bahwa, ya, hari ini kita tidak berbicara tentang agama-agama, tapi pada saat itu, pada saat Josua mendapati tanah perjanjian itu, bangsa-bangsa sekelewet, ya, antara lain, ya, penyembah-penyembah patung-patung, kan? Penyembah patung-patung dan ibadah-ibadahnya juga, ya, memang dalam koridor katanya memuja dewa-dewi mereka, tapi sambil mereka memuja dewa-dewi mereka, tapi juga mereka memuaskan diri mereka, ya, dari segala sisi, sampai bukan hanya rohaninya, tapi juga jasmaninya, bage ibaratnya. Ola kam ikut si e. Ola kam ikut si e. Kan itu yang diingatkan, setia. Jadi, labo la lit tantangen ndai, jah kari. Mungkin ibadah orang lain itu mungkin secara manusiawi jauh lebih menarik, jauh lebih mantap, jauh lebih menggairahkan, jauh lebih memberikan sukacita. Boleh jadi. Sukacita dalam tanda petik. Bage mari si kelengi Tuhan. Kam ula ikut, tapi kam setia. Tetaplah kam setia man Tuhan. Bagi kam tetap setia seh genduari. Jadi, Josua tidak ka merosoken kesetiaan bangsa Israel seh genduari. Jadi, e dage si iarapken Dibata bas kita nari ngusih Josua i bas kesetianna man Dibata secara luar biasa. Tapi tentu labo jadi bage-bage saja Josua, tapi sekedar mengingatkan kita kenapa Josua bisa tampil seperti ini. Ya, labo ka secara instan tiba-tiba Josua bagenda, tapi di sepintas si inget nulih kita sejarahnya, siapakah Josua? Josua adalah salah satu dari hanya dua orang yang ikut melangkahkan kaki dari Mesir dan tiba di tanah perjanjian si janji padanken Dibata, yaitu Josua dan Kaleb. Dua kalak enda ngenca yang melangkah dari Mesir dan tiba ke tanah perjanjian itu. E ngenca, lang si debanna si seh tanah Mesir e, kalak si apa, si tubuh tengah dalan e, bage kin. Itu satu. Nah, yang kedua, kedapatan bahwa bagaimana dia hidup meneladani Musa, pemimpin hari itu, dan sangat hormat dan mediate kal kuga Dibata nemani Musa i bas memimpin Israel. E maka cukup dekat ia ras Musa pemimpin ndai, lang, gua kami dekat deh, Musa pe lau kap ngadi-ngadi icurnaken kalak Israel. Benteri kalak enda pe pernah ka ngatena, Musa mage kin enda, berontak ka kalak enda. Tapi Josua alu megermet metenget mperdiateken Musa, kuga i bas kerembaken ras Dibata. Janah e teridah, paksa Josua juga ikut dengan Kaleb ngira-ngira, menjajaki, ngintip taneh perpadanen si padanken sope keninggel bengket. Janah baba kalak ah kerangke anggur ilanjana buah anggur taneh perpadanen ndai mulih ku ingan kalak Israel sope denga menyeberang, mage kin. Ia luar biasa anggur ndai. Tapi teman-teman Josua ras Kaleb ngatakensa, ia mehumur kal luar biasa taneh surga ndai, tapi ndigan pe labo banci sialoken taneh ndai, nina teman-teman Josua ras Kaleb. Sebab adi bandingken tentera kalak ah ndai ras kita, kita enda bagi kirik e ngenca, bagi labang ngenca. Itu diungkapkannya, saudara Mamre, mage kin. E maka labo, tapi apa kata Josua? Josua yang sudah melihat bagaimana Allah berkarya melalui Musa yang setia kepada Tuhan, nina ngatakensa, adi Dibata merekensa man banta nge tanah perpadanan. Itu ungkapan. Jadi enda proses si dalam Josua hingga hari ini Josua menjadi teladan Mamre si kelengi Tuhan. Mari dage, ya, la ka bo melaunsa bicara enggo ka gia genduari kita perbapan, labo melaunsa. Tetaplah kita menai ersukuten man Dibata, ngerembakken diri, ras teman-temanta pe si enggo jadi saksi iman i bas kegeluhen enda, ise gia ia, ntah diaken, pertuanta, pandita, ras temanta pe si tutus enda banci ka kita erlajar arah kegeluhenna, terlebih metenget kita lalap gua Dibata, erdahin berkari i bas kegeluhenta, i bas kita merespon kesetianna, seh maka banci kita cidahken buah kesetian e man rerasen Tuhan pe. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi renungen kami, peingetken man kami maka kami la banci lang jadi kalak setia sebab Kam setia. Janah enggo ibereken sekalak tokoh jadi teladan kami, e me Josua si mimpin Israel. Tapi pe Israel sendiri jadi saksi adi ia setia ku Kam, kepeken erbuah kiniulin bas kegeluhenna. Tapi adi la ia setia, tentu nanamina si la bagi ukur pe bas doni enda pe. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sope sisehken persembahenta, lit sitik diskusinta i jenda, ilupaken man banta, nina, diskusikenlah kai nge palasna maka Josua ngajuk bangsa Israel nggeluh setia man Tuhan. Tea, enda bahasenta cukup panjang lagi kin. Uga ia dari awal berangkat dari Mesir, ikut melangkahkan kaki di perjalanan hidup dekat dengan Musa, ras metenget, menggermet, mperdiateken kuga Dibata nemani Musa i bas memimpin Israel yang tegar tengkuk itu mage kin, ras kepeken karya Dibata banci dalanna erlajar, maka si kam si tetap ia pe nerusi, anan ia luar biasa kang tantangen kebiaren si adapi Josua. E dage palasna maka nanamina ka kiniulin e, e maka Josua pe ngajuk bangsa Israel setia, sebab paksa Josua ras paksa Israel setia, bagi Musa pe adi setia man Tuhan, nanamina kiniulin Dibata ras tersehi bangsa enda kai si jadi misi Dibata i bas geluhna e. Si peduaken, turikenlah pengalamenta nuduhken kesetianta i bas erkiniteken man Tuhan. Subara jabu, pendahin bage pe lingkungan masyarakatta, janah kai ka ulih idatken kita arah kesetianta e. Cubaken kai kita nuri-nuri Mamre si kelengi Tuhan, man anak jabunta gia, pengalamenta ketika kita nuduhken kesetianta. Dimulai dari setia hidup beriman man Tuhan si sembah kita, arah jabu, man Tuhan, jabu, bage pe setia man Tuhan i bas pendahin, setia man Tuhan i bas jabu, setia bas Tuhan, tengah-tengah lingkungan masyarakatta. Janah kai dage si idatken ulihna i bas kita setia e? Ya, banci kita nuriken pengalamenta, tapi di kesaksian Josua ndai, enggo mbue mage kin la ia juru, la ia kemalun, janah tetap Dibata ermulia, ia pe sangap seh asa metuana, paling tidak kita nuriken pengalamenta. Dibata dage tetap si pengasupken kita nggeluh setia, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan, Josua banta kerina. Dage rikutken semalna, i bas PA-nta sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas Endenta nomor 75, 75, sendeken ayat 1 ras 3. Ayat 1 ras 3. 75. Tetapkenlah ukurta, ikutken Jesus e. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, sehken kami man bandu, sebab setia kap Kam, erbage-bage gia perdalan nggeluh ibentasi kami. Janah i bas kami merespons kesetianNdu alu setia man bandu Kam, Bapa, i bas kegeluhen enda. Tuhu-tuhu kal nanami kami kiniulinNdu i bas kegeluhen kami enda. Anem gia si kugapana pe perdalan nggeluh kami. E maka malem ate kami nggeluh setia ku Kam, ras tetap kami ngataken bujur ngejapken kiniulinNdu, janah paksa enda pe la kami lupa nehken persembahen kami guna kemulian gelarNdu, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan, terkhusus i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari Bapa, tole kami erpengendes ku Kam, gelah i bas kesetian man bandu, kami tetap banci ndahiken tanggung jawab kami memimpin keluarga, ndahiken dahin, engkelola usaha, beraktivitas, rikutken gegeh kesempaten ras ingan si ibereken Kam man kami ras anak jabu kami pe. Alu bage Bapa, la banci lang simpar ka perulihen kami ngejapken keleng ateNdu, i bas kami setia man bandu bage pe ndalanken kebenaran kataNdu. Kesehaten, kejuah-juahen pe tetap Kam sajalah si njujurkenca man kami. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Jenari pe la kami lupa ertoto kerna perdalanen gerejaNdu, terkhusus pe Mamre. Enggo ndekah kami Bapa ber-PA secara online. Tedeh ate kami jumpa pedempak ayo. Tapi genduari langa banci Tuhan, tentu kami ermetedeh ate kepulihen. Sehubungen ras pergumulen kami virus COVID-19. Dandanken si e Bapa, endesken kami ku bas tanNdu gelah vaksin si pas e uji berhasil min, ras banci isehken man jelma si nterem, alu bage nangtang kami bas pergumulen kami nari. Nimai si e Bapa, ajari kami Mamre, guna menjadi teladan usihen, kuga kami ndalanken protokoler kesehatan, guna memutus rantai penularan virus corona enda i bas kegeluhen enda. Mbabai anak jabu kami pe bage Bapa, alu bage tuhu-tuhu la kami ndekah i bas pergumulen enda. Janah endesken kami kalak si melayani sehubungen ras virus COVID enda pe, terkhusus orang-orang medis, bage pe gugus depan ras erbage-bage kalak si banci secara langsung ikut muat bagin, Tuhan. Penahangi baban kami si mberat enda. Bereken gegeh kengasupen, kepentaren man bana, bereken kesehatan, raduken jabuna pe. Terlebih si penakiten pe pepalemken, ras kalak si erceda ate Bapa, mari pegegeh ia, pulih ia. Jenari terkhusus rarasenNdu kerina perpulungen, anggota kami Mamre pe, adi lit terganggu kesehatenna Bapa, pepalemken. Janah jujurken keleng ateNdu Surga nari simpar. Bangsa negara kami enda endesken kami ku bas tanNdu, alu bage Bapa banci kami ngejapken kuasaNdu ka nggemgemi bangsa negara enda, subuk arah kebijakan-kebijakan si buat pemerintah kami pe, ras respons rakyat si nterem alu secara positif nandangi pemerintah kami pe, alu bage banci teneng anak gia lit perbeben kami bersama, i je rakyat enda pe sitatang-tatangen termasuk mendukung pemerintah guna menyikapi keadaan enda seh maka la erdauhna kiniseran nanami kami pe i bas bangsa ras negara kami enda. Umputen kegiatan kami kerinana pe, endesken kami ku bas tanNdu. Dengkehken pertoton kami, aloken persembahen kami, sehken kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami pe ertoto, mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak embah kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. PA-nta enggo dung, juah-juah banta Mamre kerina, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutna. Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Amin.